Atu ah hin zung tete kan va kal tikah pakhat khat thil tuah kan duh. Thil tuah kan duh tikah khan datsi rawn lo cun seh cawl ti lo. Seh cawl ti lo. Seh cawl ti lo. Lucian pawl nih hu ka paisan hu pau kan paisan the ma di pau kan yi thot ti phun khi si. Kha tikah hi te hi lapar ti rak ding te tiah ti lengmang mi hi zumtu piangthar caah a thianghlim mi rianṭuannak si maw? Aw, mi hi si Bible nih cun ziknawh a ti lai ti. Ziknawh hi fak piin a kham. Asinain keimah nih ziknawh definition ka pek ning ka vun chim hmanh lai. Tahchunhnak ah hi pahnih hi taza ni cuai. Sia Ronald hi a palh bak. Ani a hmaan bak. A fiangmi khi si. Nan taza ni cuai i kei hi nawl ngeitu ka si. Sia Ronald nih khan phaisa tampi in a ka pek i a palhnak hmu lo ding tiang khan phaisa in ka mit kha ka huh. Mah tikah a phaisa pekmi a tam tuk caah khan a palhmi ka hmu lo i a hmaanmi zong ka hmuh lo caah a palhmi tu kha hmaan ka pek i a hmaanmi tu kha palh ka pek. Mah kha ziknawh tiah ka ti. Ziknawh i definition mah kha Bible nih fak pin a khammi. Sinain hi nih lakphak ti dinnak kan timi cu rian na ṭuan tikah rian na ṭuanmi man lunglawmhnak ka langhtermi hi cu a ṭha ko tiah ka ruah. A ṭuan hlan ah si cu. A ṭuan khawh nakhnga. A ṭuan khawhnak a ṭuan khawh nakhnga zong cu tahchunhnak ah thil sual tuahnak i thil sual tuahnak i ka aa pek lo a si siah cun thanuamnak i cutin a hlan kan i ka pek zong hi a poi ah ka chia lo keimah nih cun mu zeicahtiah cun tahchunhnak ah hika na rian cu nupi ka ṭhi nupi ka ṭhi i ka fale nupi ṭhitnak certificate kha rianrang tein ka duh ka ti rianrang tein ka duh cucu na ka tuahpiak hnga ding si asinain ka urgent tuk cun a lawm zong kai lawm fawn keimah tein ka tuah khawhmi si lo caah haka pastor pa nan rei thei ha ni lakphak ti run ding deuh tiah laksawng kan pek laksawng kan pek zong na tuah hnga ding pek lo zong na tuah hnga ding si laksawng kan pekmi kha a hnu a hmai ka zoh lem lo kha cu thil sual ah ka chia lo thil sual ah ka chiahmi cu ka palh komi hmu lo lak i hmuh a palhmi le a palh lomi luai lak i thil tuahter kha bribe timi nih a langhter cemmi si ti kha chim ka duhmi si. I zung rian in kan ṭuan piak i kan i lawm ti laksawng i pek hi kei cu Khrihfa nun hmanh a si rua tiah ka ruah i amah balte an theihthiam lo tuk i khi a tlawm cuzet a ka pek cun ka tuah piak lai cuzet ka tuah piak cun ka tuah piak lai lo a ka pek cun ka tuah piak an ti tuah cun kha cu corruption ka si hnga sinain a kha kan rian na kan luam tuah piak i kai lawm tuk ti laksawng pek kha cu vei lunglawmhnak langhter kha si thil sual ah ka chia lo. Tahchunhnak ah inn license na tuah i license na tuah tikah khan Hakha license tuahmi cu an tampi ve. An cabuai ah cauk kha hizat a chah cang. A catlap vialte kha nang na ta kha a tang bik ah um. Makhat datsi na vun ṭheh tikah khan a dang vialte kha lonh tak di nangmah an tuahpiakmi kha ṭei maw? Makhatu kha bribe cu si. Maka kha ziknawh cu si. Hi a serial te a kal ko hnga dingmi na pek ruang i a tangmi a cung ah chiahtu kha maka kha a hmaan lomi kha si hnga. I atu ka ti bantukin a palhmi hmaan lak i hmuh le a hmaanmi palh lak i hmu ding tu kha hmaan hnga lo. Sinain na tuah cuahmah ding komi thanuam deuhnak ah ti laksawng pek kha cu kanmah lei in kan ti khawh ahcun thil sual tuk ah ka chia lo. Amah belte thil sual a hung simi cu khati ti ti lengmang tikah khan a chin ah khan an pa ve pek lo ah khan rian an ṭuan ti lo a si siah cun maka kha anmah lei i tlamtlin lonak kha si hnga. Keimah i saduh ka hei thahmi ahcun kan zung i rian a ṭuantu pawl vialte hi lunglawmhnak a langhtertu he langhtertu lo he khan bungma tein ṭuan hna selaw kannih tu nih khan a laih thei te khan thil dik an tuahnak tete ah khan lunglawmhnak va langhter hi cu thil ningcang si ko tiah ka ruah. Cun pakhat zung zapi cun si lo na te an si lo na tein cheukhat zung ah cun thaukan sa va lak duh tikah thaukan sa kha print cian an chiah A4 size tlap cheu te kha si. Print cia xerox suai cia si. Xerox cu kan suai ahcun pakhat suai ah tlap khat zakhat si. Atu cu annih cu tlap cheu si rih. Mah tlap cheu va lak i min thut ko ah khan tlap khat thong khat bantuk hna lak kha ta Khrihfa pakhat a nei in lak awk si le ten ruam. Mi khi a tam deuh cu zungpi puam ah salon zung tecek tete an ngeihmi hna si. Kei mi khi thokhan san tu ah khin anmah nih an kan halmi salomi hin ahcun an re thei ka ti chun cu einak pek lo khan lungwa ka siarem lo. An kan tuah piakmi tlap cheu a si zong mah kha tlap cheu kha khi sayo satan a kalnak ah a fawinak in yakwat au ka tha hei tiu salo yakwat au ka tha thokhan sa loin myo ne zong ah kal kho lo pi ne chin chin kha cu a va hla tuk a che khan a simi mi ya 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 ka thokhan sa te ka biapi ani nih cun lahkha zong an ei lahkha zong an ei lo ai ready te kan tuah piak thokhan sa mun te khan cun an kan hal lo hei na cun pek khi ka tha nuam chin chin e a kan i lawm tuk an ti ka chunchoi nak te tiah ka chiah tak khawh hna sun me khi chiah tak philh lo khi kai zuam anmah tu nih khin hau lo hau lo an ka ti a ka ti maka khan lunglawmhnak te kha ka langhter tawn e sining ah cun a dawt tu khan i daw hna usalaw a poi bal mi a poi mi balte cu khati kan va ti hna tikah a cheu Pathian minung a si lomi nih cun makha ti lo khan thil tuahpiak an duh ti lo a si cun kha mihrawktu pakhat ah cun can cu si ve hnga nain kan pek khawh hna zongah thatho tein kan tuahpiak hna seh an kan tuahpiak tikah free in kan tuahpiak kan i lawm tuk tiah lunglawmhnak langhter hi a taktak ahcun pastor hmanh crusade kan tuah tikah lunglawmhnak an vun kan langhter tikah cun kan aw hna khi zei kan ti lai a cer deuh bantuk nak khan um i a sullam cu tuan man cu a hmu dingmi lamthluan ah Pathian a kan chiah tikah ziknawh timi hi thil hmaan lo bakmi tuah duh lak i phaisa va chehmi hi a tam deuh a muru cu si. Khi tuahpiak man lunglawmhnak langhter khi ziknawh a timi si lo. Asinain nihin i cozah nih corruption corruption tiah an aupi mi tu hi cu hi nang la kei tuktak khi si lo. Big issue pawl khi an si. Hi thil tampi a sual sanmi hika tival hei tuah dingmi kha ṭhial riangmang khika dot ti bantuk te hna kha maka kha a ṭha bak lomi cu si.